Sasampun siaga raris ngarang genah malinggih. Bergaya ya. Baris. Inggih, tedun. Lantur sané mangkin majeng ring Ida Betara Surya gumanti nunas pangruatan, ledang raris munggah. Inggih sampun. Nglantur sané mangkin masrana antuk Inggih sampun. Indik sembah bakti puput. Mangkin ngaturang pajengan ngajeng, aturang ngajeng Ida Sang Pitara antuk napi sida antuka, napi sida antuk upakara anggén ngajengan atur ring Sang Pitara mangkin. Akidik-akidik manten nggih, pang ten magrudugan. Nang sareng kalih utawi adiri dados nggih, pang ten plus gitu. Adiri manten angkat. Wénten mewakilin saking semeton. Men wénten sampun mewakili manten, adiri diri kangge sampun mawuh mrika nggih, awas mawon. Ida dané sang madué lalap sané mangkin uning titiang. Kadi atur uning titiang I Muni Semeng, ida dané ngamedalang talang padma siki. Gunanipun pacang kaanggén mundut kajang puang-puang malih jebos ritatkala pacang mamargi ka sétra. Dagingipun, kajang punika nénten kareng munggah ka wadah. Punika kapasarangané. Duaning ring wadah prasida bangga sawa timun utawi pati timun. Punika dagingné. Malih jebos titiang nunas sareng kalih, naler wénten mamundut toya panémbak. Nah, niki sang duwé wujud dumun ning titiang. Sareng kalih, kalih diri mangda wénten muat toya panémbak. Malih siki mangda wénten muat dedenges, dedenges sapunika dados uningan titiang. Ngamongan acara lungaan, menawi sida ayah duwé bébas niki upakara umum mangda kapundut niki ring wanti dané lod-lodané. Tunas titiang Ida Dané Krama muat banten sané nénten maduwé among pangungahan. Tunas titiang naler pangayah lanang. Banten mabangkit. Tenaga lanang tunas titiang sareng roras, nggih, sareng roras. Ledang ranjing ngiring titiang ngayah. Pak ni? Ih, Bang. Majeng ring Pandipa, badhe transformasi. Inggih, Kidung Santri manut jurusan. Pepenan saur senang, sampun kita baru aku. Sampun dulu kami mengulah, sampun dalam mengulah untuk aku. Ring dapur. Ida dané, para atiti-atiti, sapunika taler Ida dané krama desa sareng sami sané wangiang titiang. Nah, duaning puniki sampun makiré dalam masa pacang mamargi, mangda sasampun sang pitara ingkang saur nengah ring wadah sami, Ida dané tunas titiang nyandang wadah, sapunika taler wénten sané nyandangan geganjan. Geganjan punika pananginé ring tempat pananginé. Mari sareng, mari jebos, mari pempatan sami wénten pananginé. Nggih. Titiang sengaja titiang ring jero ledang nembas utawi madura panjebos sareng kalih ring Ida dané sané muat upakara umum, nah, punika upakara esa lantur sampun mamargi nuju sétra sané sampun kasedawetan. Inggih. Matur suksma titiang, dumugi sida malih karya rahayu sareng sami tan katinggalin. Inggih, Bapak. Nggih, ketunan. Ampun kénten, sampun wus makawan wus, sampun ada sareng sami, munggah sami mamanjang, lan sami ngeramat. Ngeramat geler, tiang sami mamanjang. Wénten ciri ngawit ngeseng. Sané mangkin, malalaran, manglingsir saking mrika. Terus mengenal. Alon-alon niki kantun wénten pagesangan. Alon-alon ring Sutan Pengulu. Punika titiang sané muat truk pengentas, mangda nampek riki ring papaga. Sabar dumun, kewus konten sané wénten rika manggaring papaga, sasampun tedun sami, wau raris ngidar, ngéten nggih. Wau raris ngidar riki ring panguluné ping tiga. Sasampun kali punika magenah kadi biasa, raris mamargi tirta. Ring sané muat kajang, ring yang sané muat puspa pangawak, wédang, rika ring ajeng pawédang, dados masandekan dumun, satiosan ring anu mémén tiang, mémén lagi. Anu mémén tiang, anu puspa. Dengar. Sané mangkin sasampun mentas. Nika masih suster, ambil. Potong. Mangkin pandudu. Ring bau tengen, nggih, ring tengawan genahan, ring tengawan. Ring bau tengen genahan, ya pundut kénten. Ring tengawan, ring tengawan. Puspa nglungah, élingang nomor urut 2. Resi Sentana, titiang aji tiang, sang eka upacara, eka ring petén. Kita boleh tugas linggih, teh. Titiang sawa sané anyar kagesang Lanturan antuk sawa sané ngenah sapunika. Sapunika atur titiang indik pamargi. Sadurung kapesan, menawi wénten momongan mrika ring Kelurahan utawi ring saya, tansah ngangge dumun, sasampun saking punika. Secara kuburan ya. Malih pisan. Pang seni ya udah. Halo, Pak, tuh ganteng. Punika malih jebos genah ring dhuwur sawa. Ini pinaka cihna wiraga prasida nyarengin mralina kaulan Ida Sang Betara masrana antuk sisa geni. Nah, punika raris magian. Sané ten namong, ulur menika. Rantasan, sapuniki pireng mangkin. Sané wénten ring ajeng sawa, yén menawi wénten rantasan, rantas punika wénten. Nggih. Nénten makesen ten rantasné. Rantas malih jebos, pacang.